Tuni zingsang hun pha hong pia biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Nuam hang e le, vekpi in ah na tu kik vua le. Topa in ah cidamna hong pia in ah, laphuak siamte in ah ihmu khempeuh tho kik lo a cih mah bangin ah, a tho kik lo zong mi tampi tak om ding a, tho kik napi in dahna, gimna, lunghimawhna, khitui tawh tho kik zong mi na om kha ding a, nang le kei hoih pen, pil pen, siam pen hi het lo napi hangin midikte tawh a kibangin ama hehpihnate hong ngahsak i biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Tuni zingsang nuam i sa a, phatna biaknate, lamna dennate hi zongin, music tumte hi zongin ah, i hihna khempeuhte nuam ka sa a, Topa Jesu minthanna tang ta hen. Tuni i kim ni pen hi ding ahih manin ah, thu masa pawlkhat kong gen nuam a, a sau het lo khat in, Topan thupha hong pia in ah hih lai pawlpi tawh kisai pen tu tungin ah khatvei kong paicilna hi a, ahi zongin ah khatvei kong paicilna ahi zenzen hangin ah hih lai pawlpi tawh pen kinak zop mahmah hing ci-in ah tua hong gen nuam ing. Hih lai pawlpi tawh kinak zop mahmah in ah, nidang lai bang hileh lai kinak khak mahmah suak lo ding mah tawh, lai ip bang ngah mun mahmah ding hi uh teh ci-in ah tua khat kong gen nuam a, a diakin ah a beisa in ah kei ka omna pen Zungkhua pawlpi hi in ah, Zungkhua pawlpi pen 2019, December a de ni 9 ni in ah pawlpi hong ding thak hi a, pawlpi hong din thak tak ciangin ah biakinn ahi zongin vanlena sound system a kipan biakinn sung vanzat kuatate ahi zongin biakinn kong honna ding vai khempeuhte ka nawk to pah uh a, tuate ah ko i tha le ngal tawh nawk zawh hi het lo in ah hih lai munah inntek pawlpi, mel zong kimu nai lo, thei zong kithei ngei lo a mah tawh, no kiang panin ah huhna, sum le paite tampi tak na na ngah ka hih manin ah inntek pawlpi tungah lungdamna tu bangin ah hong ko phingphing ka suak thei mah hi. A nuam lo ka hi kei a, cimnuai a sakibak geltui a kithuk a cih danin ah a no kiang mahmah a tu bangin ah hong thuk kik pan, lungdam hong ko thei kik pan ka hi a, nuam mahmah hing ci-in ah Zungkhua pawlpi aitangin ah lungdam hong ko ka hi a, tua hun laitakin ah, Sia Sem, tu laitakin ah America om Sia Suan No ahi zongin ah, local board pawlpi sia le upa a kuamah kim khempeuhte tungah lungdamna hong ko phapha ka hi. Topan thupha hong pia ta hen. Bek tham lo tu tung hih lai munah kong pai tak ciangin ah, pawlpi tampi tak vangik hong suan ding danin ah ka kingaihsun a zong kong suan kha mai ding a, tua ahih manin ah tu tungin ah hih lai munah hun limci hong gelsak in hun hong pia pawlpi, a dongvak pawlpi mite, pawlpi upate le hih lai munah a diakin ah hong buaipih Sia Lian Pu tungah nakpi takin ah ka lungdam, Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Lian Pu tawh kisai sangkah khawm in ah, nuam ka kisam mahmah uh a, lungsim siangtho mahmah in ah, hih ci bang danin ah Pasian na semkhawm kik ding ci-in ah zong kingaihsun ngam lo, kimu kik ding ci-in ah zong ngaihsut ngam om het lo in ah, ahi zongin ah Topan ah hih ci bang danin ah hong kimukhawmsak kik a, ama i church pastor sepna sungah pai kha ka hih manin ah ka lungdam a, ka kha zong muang hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ei pau tawh kisai pen ei khempeuh sang siam zaw hi. A paute pen muibun mahmah in ah, pau pen tampipi a paute pau siam hi lo a, a kisam a pau khate pau siam ahi hi. A kisam teng lian bek pau ahih manin ah, pau siam kici hi. Lengtong pau no in thugen siam i cihte pen thu tampi a gen theite hi kei in, a gel loh ding a theite hi a cih dan a, nakpi takin ah hanciam sa ing mah tawh in ah ka lungdam, aman hong meihset in ah, tangval lai hi bang hi ci-in ah hong meihset zel in ah tua zong ka lungdam mahmah hi. Ei le ei kimeihset sangin ah mi khat in hong cih pen a kikhawng zaw deuh ding dan in ah kingaihsun in ah. Amah sangsang kum 2 in ah ka man masa zaw a, ahi zongin ah amah tawh kikhan gual dingin ah hong um mawh kei un. Amau pen, bangci dia leh a taktakin, a dam uh hileh ta bang tampi tak a nei ding uh hi lai hi. Tutung kithuah khak manin ah ka lungdam a, nuam ka sa mahmah a, hong paipih suk paipih tohnate nuam in ah, thu tampi zong kikum in ah, ngaihsutnate zong tangzai ka sa a, ama makaihna nuai-ah a om pawlpi mite pen mi hampha hi uh teh ci-in ah tua khat hong gen nuam ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih lai munah hong giahpih, hih lai munah ka piangte ahi zongin lianlangte tungah zong ka lungdam mahmah. Zan ka ut tan uh kiho zel in ah, zingsang lam bel ko i ut thuthu dan in ah, thungen hong paite'n kong phawng uh hiam ci. Aw, no hong pai maw ci-in ah, ko hong pai lam zong a thei lo hi-in ah nuam ka kisa mahmah uh a, Topa'n a tate thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah, hih lai munah kong tun tak ciangin ah, lamdang deuh in ah, i vekpi in ah ki-it kingai tek mahmah hi-in ah, pi hang in ah tuni in ah a lamdang deuh in ah, i neu a kipan a min i zak, UPC sungah i mi masa i zahtak mahmah hi. Hih lai munah Sia Pau ka muh manin ah ka lungdam, zahtakna zong ka pia, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sia Pau tawh kisai ko gel kikal pen kinakzin ni mahmah ci ni in ah, tua ka kimuh pat uh hangin ah ka kha uh a na kingai mahmah hi a, Ngen Nung khua UPC hong piankhiatna dingin ah Topa in ah ama i muk le kam le nuntaknate zangin ah Topa in ah Ngen Nung khua UPC hong piangkhiasak a, tuni in ah amau i tuh khaicite hih lai munah cingin cing kei leng hong kiding hi a, nakpi takin ah ka lungdam a, khatvei nih a inn ah va hawh in ah, itna tawh thu hong ngetsakin khitui luangin an zong hong nekpih in ah ka lungdam mahmah a, ka angtang a, hih ci bang dan in ah kei tungah naupang khat lel tungah itna le thupit bawlna ngah dingin ah ka kilam kei a, ka kilamen kei a, tuni in ah hih ci bang dan in ah hong it hong ngai hong deihsakna teng in ah ka lungdam, mi masa khat ahihna tawh zong zahtakna ka pia, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I lungdam in ah Lai Siangtho kong sim ding a, kong sim khit tak ciangin ah, Sia Pau in bang le bang le a gim ta zongin, U Ham hi a paisuk paito zong kihta ding hi mah leh, ka Lai Siangtho sim khit tak ciangin ah thu hong ngetsak leh ka ut hi. Lai Siangtho sim ni. Ka laibu gol peuhmah in ah, kician peuhmah in ah. Piancil a lian 22-na sim ni. Piancil a lian 22, a neu 14-na. Tua ahih ciangin Abraham in tua mun pen tuni dongin Topa mual tungah hong kisik hi a cih mah bangin Topa in hong sik hi, hong sik ding a ci hi. Topa in, Topa in mual tungah kisik hi, Jehovah Jireh cih kammal hong piankhiatna pen hih lai mun ahi hi. Lai Siangtho mun nih khawng sim lai ni, a sau sim pianin. Johan a lian 3, a neu 16-na. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngahna ding ahi hi. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Kisia loin nuntak tawntungna a ngahna ding ahi hi. Johan a lian 15, a neu 3-na sim ni, a neu 13-na. Ama lawmte tang dinga a nuntakna a pai itna sangin itna lianzaw kuamah in a nei kei hi. Ama lawmte tang dingin a si ngam itna sangin a itna lianzaw om kei hi. Topa na kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Sia Pau in hehpihna tawh thu hong ngetsak le cin ah amah Jesu min tawh zahtakna lianpi tawh a cial hi. Dente hong ding kik nawn ding i hun lem kei vakin kam khat hong gen nuam ing. Ngen Nung pawlpi phuh in ah i siapa pen a nu in a nungah a puakpuak laitak hi. Naupang lai kum 5 pha pan hi. Kum 5 a phak pat lai-a Ngen Nung pawlpi a ding tu laitakin a khua panate pen Siazamte khawng a kipan Malaysia hun khat hong tung. Topan thupha pia in khuapi lamah Tedim lamah pawlkhat tung in ah, amau zong lal a sawm hi in ah, bang le bang le khua a na omte ta phot un a kicih ciangah a om bek hi. Tua hi in ah kha lamah ka ta hi a, ahi hangin ah ka tapa kei sang pil zaw ahih manin ka lungdam hi. Topan ka tapa Pasian na a sepna ah a kithuahpih thei ding, a huh thei ding zi hoih zi pha hong piaksak ta hen. Tua bel ka thungetna pi hi in ci ei. Tua in ah tun thungetna nei ni. Hong it Topa Jesu ka Pa, tu malai in ah Topa aw, na tapa a nun puak ciang bek hi in ah, man zong hong thei lo, ken zong thei lo hi mah leng, tunin kimukhawm bek hi lo in ah Topa, amau kiangah a kigen bang pawlpi inn khat bek om mah leh tawp lo bek tham lo in ah, tuni in ah Topa aw, sia a sep zawh kum 7 bang a phak ban in ah, degree lak beh sawm lai in ah, a ngim a gelnate khempeuh zong thupha hong piaksak inla, sang hoih sang pha ah sponsor hoih takin ah zong hong ngahsak a, nangma thu a thuk thei pen in ah Topa aw, PhD doctor ciang a tun dong in ah nangman thupha hong piaksak a, tuni a simkhiat Lai Siangtho kammalte dungzui in Jehovah Jireh nangman zong amah na panpih inla, nangman ko a dinga taksa dinga nong sepsakna thupha, kha dinga nong sepsakna thuphate khempeuh Topa a nuntak sungin, a kam a muk a kam zangin, a lungsim a pumpi a kha zangin, na min a thangsak, na gam a zaisak suak henla, ama kam pan a pusuak kammalte thupha nong piaksak manin, ko pilna in bangmah zo kei Topa, nangman nong piakte bek na kiangah hong puak thei ka hih manun, khamangthang tampi tak na kiang hong tun kik na tapa a suah nadingin, tuni hun zatna mahmah zongah ka lungsim sungah nangman hong genpiah zelzel ta in ci-in ah thu kong ngen uh hi. A hun zat nading khempeuh Jesu na minin na khut vanglian sungah kong ap Pa Pasian. Amen. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le, Siapa, Topan thupha hong piaksak ta hen. Nuam peuhmah i ngei le. Zan Sia Limpu tawh Sia Paute in ah va pai in va hoih in ah ho limlim in ah ka tutkhop sung in ah a gen khat ka lungsim hong sukha mahmah khat om in, Jesu pen gal dingin hoih het lo hi ve aw, ci in ah. Kisiatpih dingin ah leitung a hoih lo penpen Jesu hi mawk in ah, hehsak khit leng ei hong dong kik lo mawk in lauhuai mahmah ci in ah. Damtakin ah thu gen ni in ah, nipi ni pen suakta takin ah gen ni in ah. I Lai Siangtho simna ah en pai ni in ah. Piancil a lian 22na sungah den a i simna hi in ah, Abraham in Pasian in a nget tak ciangin ah a tapa a piakna thu hi in, tua lai munah Jehovah Jireh, Pasian in hong sik hi loin, Pasian amah le amah kisik cih tua hi a khiatna. Sum i neih loh laitaka Jehovah Jireh, Topa nangman hong sik in ci-a thu i nget zong mawhna hi lo napi in, Jehovah Jireh i a khiatna taktak pen Pasian amah le amah, amah adingin kisik cihna hi zaw hi. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Hih lai munah i en dinga, Abraham in ah Pasian in Abraham kiangah na tapa tawh biakpiakna hong pia in a cih tak ciangin ah, Abraham a dingah pen haksa mahmah ding. A tapa neih sunsun hi ci-a pawlkhat ten genin, a neih sun hi ta kei leh ta tampi a neiten zong a ta biakpiakna dingah a that ngam kuamah om tuan lo hi hang. A neih sunsun ahih man zong hi tuan lo in ah, a ta ahih manin ah pammaihsa mahmah, it mahmah ding hi. Ta a hau mahmah ten a tate a cian a ciangin ah lunghimawh mahmah in ah, khat bek a neite zong lunghimawh mahmah in ah, itna pen, lunghimawhna pen a kibang na hi mai hi. Hih lai munah Abraham a dingah pen vai haksa mahmah ding a, ahi zongin Pasian in ngen ahih manin ah piakhia in ah mual tungah hong kahto in ah, Abraham in ah a tapa Isaac in ah amah a kihaltom nading singpua in, a pa inn tempua in ah mual tungah hong kahto uh a, Isaac in zong a pa kiang dongin ah, "Pa aw, meite om hi, singte om hi. Tua leh i biakpiakna ding tuuno koi lai munah om ahi hiam?" a cih tak ciangin ah, "Topa kisik ding hi," ci. Topa in minthanna tang ta hen. Abraham te pata mual tungah biakpiakna pia dingah a pai uh pen, amau tua biakpiakna pia dingin, tua biakpiakna a piak khit uh tak ciangin, hei, amau a gilvah dingin cih dan a lametna tawh a pai lo in ah, a tuam vilvel a Pasian a ding ngiat a pai. Pasian in zong a ngetna pen Abraham a dingah a ngen hi lo in ah, ama a ding liuleu ah a ngen hi. Pasian in, Topa in telsiamna thupha hong pia ta hen. Amah a kibiakpiak nading ngiat hi Pasian in a nget. Tua ahih ciangin hong paito in ah, Abraham in a tapa lumsakin that dingin hong kithawi a, hong kithawi tak ciangin ah, Pasian in tua amah a kibiakpiak nading Isaac tangin ah, a paam ah tuu khat, ganno khat vaihawmsakin, tua lai munah Pasian in Abraham kiangah, "Na gal en in," a cih tak ciangin ah, ganno khat na om a, tua pen tun in ah, Abraham in tua lai mun pen Pasian amah le amah kisik ci hi. Topa in telsiamna thupha hong pia ta hen. Tua pen den ciangin ah beltakin ah a nung lamah gen nuam ahih manin ah tua ciang danin ah gen ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian amah le amah kisik ahihna hehpihna pen bang tawh telgen nuam, gentehna khat hong nei nuam ka hiam cih leh, kham lamah, a diakin ah ko ne panin ah Pasian thupha tawh biakinn kilamin, pawlpi kiding thakin, sound system khawng kisamin hong om tak ciangin ah, zum ah huhna ngen dia pai zel kei uh a. Zum ah huhna nget dingah ka pai uh tak ciangin, a zum lai at dan pen siam peuhmah lo i ciangin, tu laitaka zum ah tu, Sia Mangte, Sia Go Deite, Sia Kap Thangte, Sia Pum Paute kiang va dak in ah, a lai ka piak nading uh pen amau mah. A lai at din dan ding thei lo ka hih ciang va pai in, koici at ding ci-in ah, koici at ding ci-in, a lai at ding teng amau hong at in ah, thu Northern Chin State DC ci un la, a nuai-ah a thu huh ngetna ci. A thu dan teng amau mah at in, a tungah a thu tawh kisai in, gentehna ko pawlpi bang hi leh, ko Zungkhua UPC pawlpi in, hei, tua ni tua kha in ah, pawlpi hong dingin tu-in ahih leh biakinn kisam ka hih manin ah, biakinn lamna tawh kisai in, Zuma ten nong huh nong panpih nading ah, Jesu min tawh lametna le muanna lianpi tawh kong ngen uh hi, ci. A lai at pen amau mah, ko a nuai-ah sai thu in, amau mah in a ngah. Tua pen hehpihna kici hi guai. Ko cing hen lo, ko siam hen lo ka hih ciang vua, amau tungah ka nget nading lai pen amau mah in at in, tua pen a at pen ko ka hih loh lam uh, a at pen ko ka hih loh lam uh, ko i at theih loh lam, ko i siam loh lam, ko i cin loh lam hong thei ahih ciangin, amau mahmah in at in, amau mahmah in hong pia hi aw. Tua pen hehpihna kici hi guai. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Leitung mite kuamah mikim khat ciat mimal khempeuh Pasian mai-ah a dik a pha a gamta kuamah om lo. Pasian mai-ah mimawh mikhial, Pasian maipha muh khat bek zong i om loh laitaka, Pasian maipha muh a midik mipha i tankik theihna dingin Pasian mahmah in nang le kei adingin ah Jehovah Jireh hong kisik tawm a. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Amah mah in nang le kei midik mipha i tan theihna dingin vantawhkhawmte nusia in leitungah mi bangin hong pai a, singlamteh tungah hong kikhai Jehovah Jireh i Pasian Jesu hi. Tua pen hehpihna kici hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah! Tua ahih manin ah tu-in ah Jehovah Jireh Pasian pen tuni-in ah bel gen nuam i hi hi. I Pasian in pen leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ah tuni-in ah, aman hong it lua mahmah ahih manin ah hong itna hong lakin ama maipha i ngah theihna dingin, ama maipha ngah in ah vantawhkhawmte nu, sorry, vantung gam lut thei a, gupngah mi a, ama tate i suah kik theihna dingin ah Pasian in a it mite adingin ah tu-in ah amah mah in na hong sepnate gen ding hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Jesu in keiman tuucing ka hi hi ci hi. Tua a cih laitakin a Lai Siangtho mun mah simsuak lehang bang ci, keiman tuute lutna kongpi ka hi hi ci leuleu. Mun khat leuleu sim lehang keiman suangpi ka hi hi ci leuleu. Mun khat sim lehang keiman nuntakna tuinak ka hi hi ci leuleu. A bang hi zen mawk ia lei Jesu pen. Mun khat ah la tuucing hi zel, mun khat ah la bangci tuute lutna kongpi ka hi ci. A tuu hi zaw maw, kongpi hi zaw. Mun khat ah bangci, keiman tuuno ka hi hi, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci leuleu. A tuucing tawh, a lutna kongpi tawh, a tuuno tawh nei nai kei. Jesu zong siangtakin gen lelle hi dingin gen nei nai sese hi ve. A taktakin maw sanggamte tuni-in hih lai munah a gen nei nai i sakna mun santeng pen hong itna hong laka Jehovah Jireh i Pasian Jesu in ah nang le kei adingin ah a kitangsapna munah a nuntakna hong pia tuuno din munah hong dinsak zelin khatvei tak ciangin ah, aw, mi mai-ah thusitna i thuak ding tak ciangin ah siampi lianpen din munah eite tang dingin ah hong thumsak in ah mawhmaisak din munah zong hong tu zelin ah, hei, tuni-in ah nang le kei in ah cih nading thei lo in ah i lampi ding mangin om laitakin ah keimah in kongpi ka hi hi. Note in ah kei tawnin hong pai le uh cin vangam na tung ding uh hi ci-in ah Jehovah Jireh eite adingin ah hong kisik kawikawi i Pasian Jesu hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah hih thu pen i tel mahmah ding kisam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Thuciam Lui hun lai tawh i pan ding a, Thuciam Lui hun lai in ah Pasian khat bek om hi. Pasian khat bek om in ah, Pasian in ah bang ci hiam cih leh Isaiah a lian 44-na sungah, keimah in Pasian ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Kei khit ciang hi ta leh, keima hi ta leh, kei khit ciang hi leh Pasian dang om lo hi. Keiman Alpha le Omega ka hi hi. Simsuksuak leh bang ci, nang gil sung pan nangmah hong piangsak Topa'n hih bangin ci hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Pasian in ah Israel mite kiangah thukham a lian pen ah zuih loh phamawh a piak thu pen bang hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 hi. I vekpi in ah simkhawm ni. Israelte aw, za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua pen thuhilhkikna hi a, thuhilhkikna a pai ma a khatvei a genna pen Paikhiatna sungah hi. Paikhiatna sungah bang ci hiam cih leh, kei sim loh pasian dang na bia kei ding uh hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua pen khatvei hilhkik ahih ciangin thupi lua cihna hi. Aina, i nute i pate in ah inn panin ah na hong sawl. A thupi lo lote pen hong bangci dia leh khatvei hong sawl khit uh ciang phamawh nawn lo hi ve. Ahi zongin a thupi vanglakte pen i pai nading mun i tun ma hong hopihpih uh in ah, na mangngilh kha dei maw? Tua ka cih pen na mangngilh kha dei maw ci a, nihvei thumvei hong gen kik phapha uh. Tua pen bang hang ahi ta? Vai thupi ahih ciangin. Tua ahih ciangin Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 zong bang hiam cih leh, Paikhiatna sungah Pasian in Moses tungtawnah a gen, kei sim lo pasian dang om lo hi a cih pen, thuhilhkikna bel gen kik, hilhcian kik cih pen, Pasian in hih pen nambat khat a a koih thupi a sak mahmah pen i mangngilh khak ding a dah mahmah hi ve aw. A a thupina pen kilangsak nuam lua hi vaw. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah tuni hih lai munah hong paikhawm unau nu le pate in zong thupi i sak ding pen, i nuntakna sungah i mangngilh theih loh ding pen, i kihilh phat ding, i kigen phatphat ding pen bang hiam cih leh, eite Topa Pasian in Topa khat bek hi cih pen i nuntakna sungah i thupit bawl ding ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Ahi zongin ah tua Pasian pen thuciam lui hun lai-in ah kimu thei lo hi. Johan a lian 4 a neu 24na sungah Pasian in kha ahi hi ci hi. Johan a lian 1 a neu 28na sungah kuamah in Pasian mu ngei lo ci hi. Pasian pen kimu ngei lo, kilawng thei lo, kimu thei lo hi. Ahi zongin a kimu thei lo, a kilawng thei lo Pasian pen khat bek hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Pasian pen koi lai mun a om hiam cih leh, Jeremiah 23na sung i sim tak ciangin ah mun khempeuh ah om Pasian hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Mun khempeuh a om Pasian hi-in, mun khempeuh a kizel Pasian hi. Late sungah bang ci, vandawn a kah taleng na om a, misite gam a pai taleng na om hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Pasian in ah tuni-in ah leitung Halleluiah. Koi ciang tung hia? Tuni-in ah tua Pasian in ah leitung mun khempeuh a dim hi-in, lei le van a bawl Jehovah Pasian in ah, ahi zongin tuni-in ah amah khat bek om Pasian hi. Amah tawh kibatpih a nei, kibatpih khawng a om ding pen a ut lo Pasian hi. Amah pen, amah bek a ut liuleu Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Amah tawh a kisun cih bang zong a om ding zong a deih hi tuan lo hi. Tua ahih ciangin kei sim lo pasian dang na bia kei ding uh a, keimah bek Pasian ka hi hi. A Paikhiatna sungah simsuk lai leng bang ci, kei tawh kibangin milim hih pen Pasian in teh ci-in ah milim na bawl kei un ci lai ve. Pasian i up i muan dan ding pen, Pasian in hong deih dan pen bang hiam cih leh, mun khempeuh ah Pasian om hi ci-in umin, Pasian pen umin i kihta ding pen Pasian in deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. En tua hi lo in ah a Pasian pen, tu hun a tua i Topa Jesu lim bang mah tawh, tua bang Pasian lim hi ci-in ah, a kikhaina munte ah zahtak bawlin, a kikhai lohna munte ah i ut ut dan ah om hi ve. Tua hi ve Pasian in a deih loh. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Satepte bang peuhmah lengla khan ah tu hih lam nga a om a leh Topa Jesu lim khat muai ciang a leh ngat vat hiau se ve. Khaini muam dingte bang peuhmah a lawmte muh ding la phal mel lo ahih ciang a, a nik kawm pan la khia ding a ci a leh a mai-ah Topa Jesu lim khat muai ciang a kileh kik vat in ah. A taktak a sanggam u le nau, nu le pate, tuni-in i kihtat dingin tua Topa Jesu lim hi lo a, mun khempeuh ah Pasian om hi cih thei a i kihtat ding Pasian in deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciang a Pasian in ah bang ci hiam cih leh, kei in mun khempeuh om Pasian ka hi hi. Kei tawh a kibangin lim na bawl kei un ci hi ve. Lim a thupi sa khawng hiam hia tua milim khawng? A milim khawng thupi sa in ah i ut ut dan ah a kimuh lohna mun ah a gamta pawlkhat om hi a ngei guai. Tua pen Pasian deih loh mahmah khat hi. Tua ahih ciang a tuni-in ah tua Pasian khat bek om in ah, amah bek Pasian in ah lei le van mun khempeuh a kizel Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Pasian in ah tuni-in ah leitung mite gum ding tan dingin ah hong pai ding hi ta hi. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, bawngten zong a nei Topa melin thei buang, laten zong a nei Topa an piakna thei buang, ka miten kei hong thei kei ci-in ah Pasian in ah ka tam lo in. Tuni-in ah leitung mite ka gumkhia ding hi ci-in ah Isaiah lian 35na sungah Pasian kut a eng pan ah note hong honkhia ding hi ci-in ah gen hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Thuciam Lui sung i et tak ciangin ah Pasian khat bek omin, Pasian khat bek omin ah, tua Pasian khat bek in leitung mite hong gum ding, hong tan ding, a mite kiangah hong pai ding cih gen hi. Topan minthanna tang ta hen. Thuciam Lui sung i sim tak ciangin ah Pasian nih omin, Pasian thum omin, Pasian li om hi cih Lai Siangtho mun peuhmah om lo hi. Halleluiah. Tua Pasian in keimah bekin Pasian ka hi a, kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei in mun khempeuh ah kizel Pasian ka hi hi. Ahi zongin tuni-in ah leitung mite gum ding tan dingin ah keimah kudai ka pai ding hi ci-in ah i Pasian in gen hi. Topan minthanna tang ta hen. Vantung mite ka sawl ding hi ci lo hi. Mi muanhuai mahmah khat ka sawl ding hi ci lo hi. Tangmi ka sawl ding hi ci lo hi. Kei mahmah pen ka mite ka gumkhia ding hi ci-in ah Isaiah lian 35na sungah Pasian in gen hi. Topan minthanna tang ta hen. Ezekiel sungah bang ci, kei mahmah in ka tuute ka zong ding hi ci. Halleluiah. Tua Topa Jesu khatvei khut beng a pia ziahziah ni. I biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Tuni-in ah Pasian in ah a tapa kong sawl ding hi ci lo hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian in ah vantung mite kong sawl ding hi ci lo hi. Leitung mite hong it lua mahmah ahih manin leitung mite nuntakna ngah a, mi diktak a, mipha a tankik theihna dingin, aw, Eden huan panin hawlkhiatna ngah leitung mite in Eden huan ah Pasian in ah nuam i sak kik theihna dingin Eden huan a nei, aw, Pasian mah in kei mahmah in ka mite, leitung mite ka gum ding, ka tan ding, ka honkhia ding hi ci-in ah amah mah in pulak zaw hi. I biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi zongin maw sanggamte, tuni-in ah Pasian hong paizia pen i tel loh manin ah upna sanna tampi tak om hi. Pasian pen hong pai ding a cih hangin hong bangci pai sawm hiam cih leh, Isaiah a lian 7 a neu 14na sungah bangci hiam cih leh, en un, Topa mahmah in lim khat hong lak a ci. Topan minthanna tang ta hen. Khatvei ni zong mun khat ah hilhcian hangin ah, Topa mahmah in lim khat hong lak a, en un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a. Topan minthanna tang ta hen. Lei le van a bawl Jehovah Pasian, a kimuh theih lo Pasian in a kimuh theihna dingin lim khat hong lak a, tua lim in bang hiam cih leh, nungak khat gai-in tapa khat hong nei ding a, tua nungak khat gai-in tapa khat hong nei a leh a kimuh theih lo Pasian lim hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua pen a kimuh theih lo Pasian mel hi. Halleluiah. I biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Bang hangah amah naungek bangah hong pai sawm? Bang hangah amah nungak siangtho gil sungah hong tot sawm? Pasian hihna tawh hong pai leh bangci, vanglian lua mahmah ahih manin ah Pasian hihna tawh hong pai leh leitung mi khempeuh kisi ding hi. Lai Siangtho sungah Abraham in Pasian ka mu zo hi, ka si ding hi ci, ahi zongin ah Pasian phalna om ahih manin ah si lo hi. Pasian a mu khate in a si ding hi. Hei, Manoah in zong tua bangin gen hi. Pasian a mu khate si hi. Tua ahih manin ah vanglian Pasian pen kumpi ahihna tawh, Pasian ahihna tawh leitungah mi bangin pai hong sawm lo in ah, a kimu thei lo Pasian in leitung mite hong tat theihna dingin ah hong pai sawm a, hong pai sawm danin hih bang ahi hi. En un, Topa mahmah in cih ciang midang hi lo cihna hi. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Sia Sing Pu mahmah in cih ciang a dang hi lo hi. Sia Lin Pu mahmah in cih ciang a zi tawh kop khat ahih teh a zi a gennopna hi cihna hi tuan lo hi. A Sia Lin Pu a gennopna hi pah hi. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangah Isaiah lian 7 a neu 14na sungah Topa in Isaiah tungtawnin na pulak in ah, hih thu bel takin na ngaihsak le uh cin guai. Hih kikal teng mahmah hi, ka vei mahmah. Pasian itna pen i tel nop taktak a le hih kikal tel leng maw guai. Pasian itna le hehpihna kithei zo hi guai. Topa mahmah in lim khat hong lak a, en un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding. Lei le van a bawl Jehovah Pasian, a kimu thei lo Pasian in leitung mite hong gup hong tat theihna dingin ah leitungah pai hong sawm a, hong pai sawm tak ciangin bangci danin hong pai hiam cih leh, a kimu thei lo Pasian in i muh theihna dingin ah nungak khat gai-in tapa khat hong nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Tua pen Topa mahmah i hong lak lim ci hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in nang le kei hong gup theihna dingin ah amah mihing bangin, naungek bangin hong pai a, tuni-in ah thuciam thakah lut lehang. Thuciam Thak ah lut lehang Mary kiangah vantungmi hong pai in ah, na thupha ngah numei aw, nang in gai in tapa na nei ding hi. Tua tapa pen a min Jesu na phuak ding hi ci. Joseph tawh kingaih laitak ahih ciangin Joseph zong lungmang lua, a lawm ngaih nu'n nau haih lian. Ei nungak khat tawh kingai dingin ei tawh kingaih kawmkawmin nau na haih zel leh bel a nop het lo ding dan. Kei bang bel a te kuai le kuai lo bel thei khang heh ngap pung kai. Joseph zong pen nak heh zong heh inteh, zong khasia mahmah inteh, Mary kiangah a bangci lawmlawm ni hiam? I Meitei gun kang ta hiam, bangci liang ni ngai ve. Zani a i kiciam hi lo hiam? U aw, nang sim lo kuamah na sang keng, kuamah tawh na kiho keng. Khatvei ni bel tua pan message hong khang mah hi ven, limetsak se keng e. Bangci ding uh ahi ve, amau bang hi leh. Khatvei ni bel hong hopih van mah hi ven, a hiang lim ginat dawn keng, bang hang hiam cih leh kei nang a dingah ka nuntakna khensat khin ka hih ciang a ci. Numeite zong a ngaihte vanglak tungah a lungsim khensatna uh manlang mahmah hi. Kizo baih mahmah se huai ve. A Joseph a dingah zong pen baih het lo ding. Tua ahih ciang amah zong lunggim mahmah, lungmang mahmah om pen vantungmi in thei ahih ciangin bangci hiam cih leh, vantungmi in thei ciangin bangci hiam cih leh, he Joseph aw, lungmang kei in, lunghiang kei in. Na lawmnu Mary gaina pen, na lawmnu Mary gaina pen mi hi lo hi. Kha Siangtho gaisak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu a theih ciangin Joseph zong a ci zang hi vaw. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih ciangin a omdan hong nuam ahih ciangin, ahi zongin Joseph in Jesu a suah matengin, Mary a suah matengin ah Mary luppih lo hi ci. Hih lai munah tuni-in ah bel gen kik ni-in ah, Pasian in lim hong lak a, tua lim pen nungak khat gai in tapa khat nei ding hi. Isaiah a lian 7 a neu 14-na tua ciang bekin gen hi. Mate a lian 1 a neu 21-na sung pan i simsuk tak ciangin ah, a min Jesu na phuak ding hi, 22-na, 23-na i sim tak ciangin ah bang ci ei ta? Hih thu in kamsangpa genna a tangtunna ding ahi hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Kamsangpa cih ciang kua? Isaiah. Isaiah in bang thu gen ahi ta? En un, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Tua pen Pasian lim na ci hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Isaiah in ah, Isaiah lian 35-na sungah bang ci gen ahi ta? Pasian kudai hong pai in note hong honkhia ding hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Pasian kudai hong pai ding a, note hong honkhia ding a, hong pai tak ciangin naungek ko bangin hong pai ding hi ci-in ah a genna pen pia, Mate a lian 1 a neu 21-na sungah hong tangtung ta a, tua pen vantungmi in ah hih ci bang dan in a na gen a, kamsang Isaiah genna a tangtunna hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangin Isaiah tungah thupuakpa le Mary gil sungah a pai naungek pen midang hi lo a, a tuam dang hi lo a, Isaiah tungah a gen a hilh Pasian hi cih i tel ding kitangsam mahmah hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangin Piancil, Mate lian 1 a neu 23-na sungah hong tung tak ciangin bang ci hiam cih leh, en un, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Tua ciang bek hi nawn lo. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Isaiah sungah bel Emmanuel a khiatna gen suak lo. A hiang Mate sungah bel Emmanuel khiatna gen suak ta. Nidangin gamlapi ah a om tawh kibangin a kimu ngei lo, a kimu thei lo Pasian pen eite tawh kimuh theih, lawn theih in a hong om tak ciangin ah eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hih lai munah beltaka ka gen nop khat om in, Bethlehem khua ah takawng sian vai in ah, Joseph le Mary te hong pai uh hi. Hong pai tak ciangin ah, khatvei tak ciangin ah, i sermon tak ciangin ah, zinbuk ding awng lo, zinbuk ding awng lo in ah, hua khuanawl penpen ah bawngbuk sungah giak uh hi ci-in ah kigen hi. Tua zong man mahmah hi. Jesu maw guai, lei le van na khempeuh ama bawl hi. Kumpi inn sungah zong suak nuam leh ama thu hi. Zinbuk a awng ding le a awng lo ding zong a tel taktak hi aman. Ama dinga bangci booking khol le zong a kingah lua hi. Ama khempeuh a hih thei Pasian hi. Ahi zonga mite i om lohna khuanawl khata bawngbuk sungah hong suak cihse pen tuninah deihna khat na hi. Topan telsiamna thu bang ve ta hen. Halleluiah. Khatvei lai inah khua khat a pai hing. Khua khat a pai inah a inn uh pen tua khua, tua ka paina khuate pen inn khat pen phungdang paninah a inn uh pen lam khat khawng kihalse hi. Phung ciang dingin leivuk ding a ci uh inah a phung ciang man nai lo. Tua kikalah dolcial nih khawng khung uh. Tua dolcial nih khawng a khunna sung vuah a paisuk a paito hinah tua sim loh lampi dang om lo. Tua le uipi a nei uh nih tua dolcial tungah lum sese. A pitek zong a tua uipite kansuk kanto a pai pen ama dingah haksa sa luai cianga bangci hiam cileh, leitung hi zahtaka gol a mun dangah lum ve ua, hi tengah na lup sese uh ci ahi ve. Jesu a dingah leitung khempeuh ama ahi aw guai. Jesu a dingah leitung khempeuh kumpi innte zong ama ahi ve aw. Mihau pente innte zong ama ahi ve aw. Bethlehem khua sungah inn khempeuh zong ama ahi ve aw. Ahi zongin tuate a giah nading mun teel sese lo ah bang hanga khuanawl khata bawngbuk teel se hiam? Topan telsiamna thu bang ve ta hen. Inn le lo nei lo kisai na lamet bei na om vua le tunin Jesu inah tuninah ei inn nei, inn le lo a nei lo a zawng pente nangawn hong huam nop maninah inn gina a teel lo i Pasian Jesu hi. Tua pen itna, itna sang pen kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Lamdang sang. Khuanawl ah bawng an neng, khuanawl ah hong suakta, hong suah tak cianga a kisial nading dang om lo ahi cianga bawng an nekna kuang sungah hong suak hi. Hi lo ahi ve. Bawng an nekna kuang sungah bangci hong kisial hi. Khatvei tak cia thu gen lawp vang lak leng Jesu khong bawng an nekna kuang sungah suaksak zel hiang hi. Lawmte tawh mun khat a pai. Tha ngah lua la eksai kawm. Lawmte khat bang Jesu singlamteh tungah si in a ban a gen ding thei pak lo hi cianga si cihtakin si hi. Lawp la lawp vang lak ai sia. Ei zong tha ngah lo vang lak le bawng an nekna kuang sungah Jesu suak in hi. Bawng an nekna kuang sungah Jesu hong kisial hi. Nupi ta nei khinsa teng khut lam dih ni ei. Lam vo. Tawm siu cia. Hong dong ding kai ve. Zomite zawng hang i kici hang maw? I tate bawng an nekna kuang sungah sial i om hia guai? Nau tawdap nei khang cia i phunphun hang nih le thum mah nei sam hi ve hang. A nei lo vanglakten bangci, a papi thudikte bang tuak vanglak le a papite puanten zong zang thei lai le lei ngah le liai. Lemlel. Ahi zonga Jesu pen bawng an nekna kuang sungah kisial cih lawmlawm pen sanggamte tuninah i nuntakna sungah ngaihsut huai ka sak mahmah khat om hi. Jesu pen tuninah leitung khempeuh ama a hi a, leitung khempeuh ama gam hi a, na khempeuhte tungah thuneina hi, thuneipa hi napi in tuninah bawng an nekna kuang sungah hong kisial se in, bawngbuk sungah hong suak sese pen sanggamte tuni-in zawng kisa in, nuntakna tualniam kisa in, lametbei kisa, a zawng pen a niam pen dinmun nang le kei hong huam nop manin, hong huai nop maninah a niam pen dinmunah hong suak i Pasian Jesu hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian itna a gengen hi hang ei guai. I Pasian itna a gengen hi hang ei. Itna i cih pen Calvary pan beka kipan hi lo hi ei. Itna taktak i cih pen tuninah piancil pek paninah hong kipan suk hi ei guai. Topan minthanna tang ta hen. Jehovah Jireh i Pasian pen a mite dinah hong kisik suksuk ahihna a gen nuam hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih maninah sanggam unau nu le pate tuni inah i Pasian in ah leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ah amah leitung a mi bangin ah hong pai a, hong pai tak ciangin ah bangci hiam cih leh kiniamkhiatna limla in ah leitung a mi bangin ah hong pai hi. Philippi a lian 2 a neu 7na sungah bangci hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 7na sungah, amah in Pasian lim le mel tawh dim hi napi-in, Pasian ka hihnate khah kei ning ci loin, sila limla in sila tawh kibatna hong suak hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. I Pasian pen amah vanglian Pasian hi. Kumpite kumpi hi. Tote Topa hi. Zato mangte zato mangpa hi. Vanglian mahmah hi. A kim a kiangah vantung mite in sun le zan tatsan lo in ah, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in ah phat den hi. Ahi zongin leitung mite hong it luat manin ah kosiatna, langpanna, gensiatna gamah mi bangin hong pai hi. Sila limla in bawng an nekna kuang sungah hong kisial hi. Sila limla in bawngbuk sungah hong kisial hi. A niam pen dinmun ah hong pai-in hong suak i Pasian Jesu pen tuni-in ah hong itna lian mahmah hi cih a thakin i phawk ding i deihna ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho siamte na gen ciang, Jesu i pian ci le sa a pa Joseph pen lettama hi ci lai ve. Zong i, ei Zomite in bang ci, temsekte in tem nei lo, lettamate in inn nei lo, bawmphante in bawm nei lo ci lailai. I kivak tata a neih loh lamah pang lailai aw. Tua ciangah Judah mite in zong Jesu kona nei pai ve. A pa Joseph hi lel lo hiam, lettama hi lel lo hiam, cihsan pai ve. Judah mi ulian mahmah, kumpi nuang sungah mihau mahmahte inn sung zong tua khanggui zong hong tawn thei hi napi tuni-in tua khanggui tawn het lo a, a zawng a niam dinmun, mawh nei khial nei pente dinmunah tuni-in ah hong kipiakna pen tuni-in ah mimawh pen mikhial pen nang le kei hong itna, hong huainop man hi ci-in a thakin a kiphawksak nuam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i thugen a banin ah tuni-in ah i zom ding a, a tawpna lamah kong hial nuam ta a. Tua ahih ciangah Johan a lian 3 a neu 16na sungah, Pasian in Tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi ci-in ah tua kigen hi. Tua pen a man mahmah hi. I biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Pasian pen leitungah mi banga hong pai in ah, bawng an nekna kuang sungah hong kisial in ah, mi pumin hong pai tak ciangin ah, Pasian pen mihing bangin hong pai ahih manin ah, Luka lian 1 a neu 32na sungah Pasian Tapa kici hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua pen a min Jesu kiphuak in ah, Jesu pen Lai Siangtho sungah Pasian Tapa kici hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Pasian in leitungah mi pumah hong kilatna ah pumpi nih-in hong kilang lo hi. Pasian in leitungah mi banga hong kilatna ah pumpi thumin hong kilang lo hi. Pumpi khatin hong kilang hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Pumpi khat bekin hong kilang a, hong kilatna pumpi khat pen Pasian Tapa kici hi. Ahi hang tua pen Tapa Pasian kici hi lo hi. Tua pen Pasian Tapa kici hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah bangci, tua Jesu pen Pasian Tapa hong kici-in leitungah mi bangin hong pai hi. Mihingte bangin ah tui duh dangtakin hong om hi. Gupkhiatna nang sep theihna dingin ah pumpi nih-in ah hong kilang a, den a i gen mah bangin ah Jehovah Jireh Pasian ahih manin leitung mite hong gup hong tat theihna dingin, amah tuuno dinmun ah hong om theihna dingin ah pumpi in hong kilang i Pasian Jesu hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Leitungah hong om hun sung tengin bangci, keimah in kongpi ka hi hi, keimah in tuucing ka hi hi, keimah in tuuno ka hi hi, keimah in suangpi ka hi hi, keimah in nuntakna tui ka hi hi, ci-in ah a mite adingin ah a hun dungzui-in ah hong kisik tawm kawikawi i Pasian Jesu hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi ciangah Pasian khat bek om hi. Pasian khat bek leitungah mi bangin hong pai-in pumpi in hong kilang hi. Topan minthanna tang ta hen. Pumpi hong kilatna pen Tapa kici-in, tunin Tapa hong om hun sung teng pen tuuno nasep, mawhmaisakna nasep, eite tang dingin ah hong thuakna nasep a sep theihna dingin Jehovah Jireh Pasian amah le amah tuuno dinmun ah hong kisiktawm hi. Topan minthanna tang ta hen. Paul in hih thu tel lua ahih cianga Galatia lian 3 a neu 20na bang ci hiam cih leh, Galatia lian 3 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, hong sim pak ning i guai. A kikham mi in langkhat bek tawh a kipawl kei hi. A kikham mi in langkhat bek tawh a kipawl kei hi. Ahi hangin Pasian in khat bek ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. A kikham mi cih ciang bang, eite tang dingin hong kikham kua? Kei tang ding a si mipa. La tomno sungah bang ci? Kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tang ding hong sem, kei a ding hong thumsak, kei a ding mawhlawh tawi. Eite tang dingin ah hong thumsakin, eite tang dingin ah hong thuaksakin, eite tang dingin ah vuak le satna hong thuak pen Topa Jesu hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua pen Paul in hih bang danin na genin, a kikham mi in langkhat bek tawh kipawl kei hi. A khiatna bang, amah pen mihing pumpi, Tapa bek hi maimai lo in ah Pasian zong hi ci a gen nuam ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Nang le kei a dingin ah hong kikham Topa Jesu pen leitung mite nuntakna ngah a, gupna ngah a, hei, vantung gam i tun theihna dingin tuni-in nang le kei a dingin ah lampi hong honsak Jesu hi a, nuntakna i ngah theihna dingin ah ama nuntakna mahmah hong pia i Pasian Jesu hi a, hei, Abraham in ah biakpiakna piakna dingin ah, a nawlkhat ah ganno Pasian in amah le amah kisik mah bangin Pasian maipha mu a vangam i tun kik theihna dingin, hei, nang le kei tang dingin ah hong dingin ah Jehovah Jireh amah le amah eite dingin ah hong thuakin hong kipia tawm i Pasian Jesu hi. Eite tang dingin ah hong kikham tawm i Pasian Jesu hi ci-in a thakin a kigen nuam i hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul in a kikham mi in langkhat bek tawh kipawl kei hi. Ahi zongin Pasian in khat bek ahi hi ci-in ah Galatia lian 3 a neu 20na na gen hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hih thu i biak Topa Jesu in ah i tel ding hong deih lua ahih cianga gentehna limci khat leitung hong vak lai-in ah na na gen in ah, tua pen bang hiam cih leh Johan a lian 15na sung ahi hi. Johan a lian 15na sungah a neu 13na sung i sim tak ciangin ah, dena i simna sungah bang ci hiam cih leh, a lawmte tang dinga a nuntakna pia sangin ah ki-itna lianzaw om kei hi, ci. Hih lai munah Jesu in ah a lawmte tang dingin nuntakna pia ci-in a gen nop, a gen ciangin a gen nop pen bang hiam cih leh, a lawmte cih ciangin a nuntakna a pia pen amah a genna hi. A lawmte cih ciangin ah leitung mite hi. Tua leh ei a lawmte i cih theihna dingin ah a taktakin ama lawmte i hi kei hi. Johan sungah i sim tak ciangin, note na pa uh dawimangpa hi, galte na hi uh hi, hong ci hi. Eite galte hi-in, dawimangpa tate hi-in ah Pasian thei lo, Pasian nei lote i hi. I nuntakna sungah Pasian lawm cih ding sangin ah, Pasian gal cih dingin ah i nuntakna a kilawm zaw dinmun ahi hi. Ahi zongin tuni-in ah galte, gamla piamte, Pasian nei lote, mawhneite ci-in ah nang le kei, mawhna khuamial sungah omin i om laitakin tuni-in Pasian lawm i suah theihna dingin tuni-in Jesu in ah nang le kei adingin ah leitungah mi bangin ah hong pai-in a nuntakna hong pia hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian lawm i tan theihna dingin hih lai munah bang ci hiam cih leh, amah leitungah mi banga hong pai-in, vanglian Pasian ka hihnate khah kei ning ci loin, sila lim lai-in ah galte lakah hong pai hi. Sila lim lai-in ah amah a langpante lakah hong pai hi. Pasian ka hihnate kei siangtho ing ci het lo-in ah mawhneite lakah hong pai hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh, leitung mi nang le kei ama gal hi-in ah piangin, Pasian lawm i suah theihna dingin ah leitungah amah mang pai-in ah cici hong bawl hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah leitungah mi bangah hong pai, eite a dingin a nuntakna hong pia i biak Topa Jesu minthanna tang ta hen. Leitungah mi bangah hong pai-in, mihing tektek mah in ah, muh theih pumpi in, lawn theih pumpi in ah hong omin tuni-in ah eite tawh lawmta bangin ah hong kikholhpih hi. A taktakin amah a phat ding om lo hi lo hi. Vanmite phat zah a tuni dong a phat zo nai lo hi aw. Ei khatvei nak lam lua leng lam kisa lua. Khatvei phat lua leng phat kisa lua. Pasian a ding khatvei sem leng sem kisa lua. A taktaka i septe, i phatnate a tham hi nai lo ei aw. Nang na phatkhak, ka phatkhak pei ei a pha mahmah hi hang guai. Hi kisa lo ding hang a, hanciam semsem ding hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Ama kim le kiangah vantung mite tawh omin nuam a sa mahmah kim lai, gentheihna, kosiatna, langpanna leitungah mi bangin hong pai hi. Jesu in leitungah khatvei bekbek pahtawina ngah hi ci zen vaw. Jerusalem ah gualzawhna tawh hong lut. Tua nangawn zong hong lut zawh sawt lo a, upate in mawhsak lailai vaw. Ni khat bup zong hi lo. Themvei sung bekbek pahtawina ngah. Kosiatna, langpanna, mawhna, khialhna tawh kidim leitungah mi bangah hong pai in ah, nang le kei galte hi-in ah piangin ah, lawm bangin hong bawl hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua bang lungsim i thum mite nuntakna sungah i neih ding kitangsam mahmah hi. Halleluiah. Mi bangah hong pai-in lawm bangin hong bawlin, eite tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ah pumpi in hong kilangin, bek tham lo in ah leitung mite mawhna, khialhna, tang nihna, singlamteh tungah a nuntakna hong pia a, aw, nang le kei nidang lai-in ah galte i hi. Nang le kei nidang lai-in ah Pasian nei lote i hi. Mawhna, khialhna tawh kidim nang le kei i hi. Ahi zongin tuni-in ah galte i hih laitakin, gamlapi a om i hih laitakin, Pasian nei lo, Pasian thei lo i hih laitakin tuni-in Jesu in ah tuni-in ah nang le kei hong pawlmatin, nang le kei lamah hong pangin tuni-in ah ama lawma hong zawn hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu in ah hih lai munah bang ci hiam cih leh, aw, itna sang pen na tel nop vua le maw? Hehpihna sang pen na tel nop vua le maw? Ama lawmte tang dingah a nuntakna piakna sangin ah itna lianzaw om kei hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei galte i hih laitakin, gamlapi a om i hih laitakin, Jesu in nang le kei hong pawlmatin, hong lawmbawlin ah a nuntakna hong pia a, tua sangin ah itna lianzaw leitungah om lo hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangah tuni i thugen i khup nadingin i thulu pen bang hiam cih leh, agape hi. Agape hi i thulu pen. Agape itna cih leitungah kigengenin, Johan a lian 3 a neu 16na sung kimanin, hei Lai Siangtho sung kimanin ah, Pasian itna pen agape itna hi. Pasian in hong it lua mahmah ahih manin ah a Tapa hong sawl hi. Hei, Pa omin, Ta omin, Pa in a Tapa tawh eite nuntakna ngahsak hi ci-in ah a gen om hang a, a um om hi hang. Sanggamte aw, agape itna taktakpi a khiatna pen bang hiam cih leh, a lawmte tang dingah a nuntakna amah mah kipia itna pen agape itna hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Agape itna taktak pen Pa omin a Tapa hong sawlin hong sisak pen agape itna hi lo a, Pasian mahmah kunai a hong pai-in, mi pumin hong kilangin, pumpi in hong kilangin, sila lim la-in, singlamteh tungah amah mah nuntakna hong kipia, nuntakna hong kipia itna pen agape itna kici hi. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Agape itna i cih pen amah vanglian Pasian hi napi, kumpite kumpi hi napi, vanmite tawh vantungah nuamsa mahmah a om hi napi, Pasian ka hihnate khah kei ning ci loin, sila lim la-in, bawng an nekna kuang sungah hong kisialin, bawngbuk sungah kiniamkhiatna tawh hong suahna pen agape itna ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. I Topa hong itna lamdang hi. Halleluiah. I Topa hong hehpihna lamdang hi. A taktakin nang le kei hong gup nadingin, a taktakin nang le kei suahtakna i ngah theihna dingin vanmite zong sawl thei hi. Sodom le Gomorrah khua in suahtakna ngah theih nadingin ah vantungmite va gensak hi. A sawl thei lua hi. Ka naupang lai vua bang la kisa hiam cih leh, a mansam thei vanmi tul tampi. Aman leitung mite suahtak theih nadingin ah vanmi tul tampi zong nei hi. Leitung mite suahtak theih nadingin ah na khempeuh a sem thei Pasian hi. Ahi zongin vanmite sawl loin, tangmi sawl loin ah, ama kudai hong pai in ah, leitungah mihing pumpi hong kilangin, singlamteh tungah i Pasian mahmah eite tang dingin ah hong kikhaina pen agape itna kici hi. A tapa hong sawl hi leh agape itna kici thei ngei lo hi. Vanmite hong sawl hi leh agape itna kici thei ngei lo hi. Leitung mite it lua mahmah ahih manin ah, amah mah Pasian ka ihnate khah kei ding ci lo in ah, sila lim lai-in hong pai in ah, a melte zong tun in ah, singlamteh tungah kikhai laitakin maw sanggamte, Isaiah 53na sung i sim tak ciangin ah, eite mawhna tang dingin ama pumpi kisat nim a, ama i pumpi tungah liamna khempeuh dim hi. A nuai sim suksuak leng bang ci, a mel mahmah in zong ithuai mel pua nawn lo hi ci. Mite in simmawh in ah ko sia in ah cilphih in ah pang bek hi. Ahi zongin ah nang le kei a dingin ah khatvei bek na ci loin, aw a nuntakna hong pia i Pasian Jesu hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Aw aman vanmite zong nei mah hi. Aw leitung na khat peuhpeuh tawh zong sem le zong sem thei mah hi. Ahi zongin tuni-in ah leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ah Jesu in van ah tawlkhawm nusia mi bangin hong pai-in singlamteh tungah amah mahmah hong kikhaina pen agape itna kici hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Jesu Pasian in sangin, aw Jesu Pasian pen singlamteh tungah hong kikhai Jesu pen ka Honpa ka Pasian hi, amah sim lo to dang Pasian dang ka nei kei hi ci-in na um na sanna pen agape itna taktak na ngahna hi. Jesu Honpa Gumpa in sangin Jesu Pasian in tuni-in ah na san theih nai kei leh tuni-in ah agape itna a cih a tel nai lo hi teh. Halleluiah. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i Pasian pen amah le amah kisik Pasian hi. Eite adingin ah ama nuntakna hong pia ngiat i Pasian Jesu hi. Itna sang pen, itna lian pen amah bekin nei hi. Ama sangin ah itna lianzaw a sangzaw a nei khat bek om lo hi. Tuni-in ah nang le kei adingin ah van tawlkhawmte nusia-in leitungah mi bangin hong pai-in ah Pasian amah mah singlamteh tungah hong kikhai. Tangmi sawl nei lo a ama kudai hong paina pen agape love, agape itna kici hi cih tua tuni a kigen nuam hi hi. Tua itna Topa'n nang tungah a thakin hong tungsak ta hen. Tua itna hangin a nuntakna sungah Topa'n a thakin hong khel ta hen. Tua itna hangin Topa'n i nuntakna sungah lungnopna a thakin hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni zingsang a i gen theih tua teng hi leh lungdam, Topa'n i genna khempeuh i tan ciat adingin ah thupha hong hisak ta hen. I vekpi-in ah dingto.